ny andro matsanga jiaby to tsy olany ravinato na mandeha toy mafy mahazo za hagny mame zana tonga za nandeha to andro matsanga jiaby tegna fa tsy zakako zahaho amin'ny vantihitihy vola jiaby mezignareo isan'andro anaovagna bazary igny zany mila mpody aminazy ave zany izy magname moletrere maraharahiky zany anaro anda mandeha mpody akagny maloha ke na babanako maharegny zany tsikihiny listy ko araka eritreritrinah ady mama idoko maloha zaha mandrapatrahako ave ko za mpody agny tegna fa tsy zakako raha mahazo zaho agny ary nandeheza fô mo papa izy koloso amparikazy akagny andeha nangalakôly zany nalefa ndrefy tamaro voefitagny tiako ambaranao azy problème mahazo zaho to mama fa tegna tsy zakako sady izy ko nendrasindrasy oke fa zay mety fa ho avy satria fa hela izy nandeha misy olo maty mbala tsara zanako mbala tsara papa nagnankôry nazy le raha nidiagna tagny nazo izy anatin'ny enveloppe geda be to igny ary mafy skotsy amin'izy to asa ino raha anatin'ny enveloppe to igny zanakaiko misy problème dia matsagna jiaby to misy problème niady entany ao azy izy baka izy vatany ino problème zany tao koa rika za to malo papa tegna hipetraka aminareo to fa tegna fa tsy zakako raha mahazo zaho ato na vola bazary megnare igny raha nisy tiany zaha kao mila mpody aminazy zany vola igny za malo hidoko to mandrapitrahako za mayagnako ave za mpody aminazy za tsy te alala zany rika aiza volagny aminaka koragna magnanjany efa ny toananay ndraiky mamanao mihitsy anao hiaraka amin'iny Frédéric ndraha igny mbola nisisika foana anao noho ny fitiavagna ereto ninao zay aiza mandehandeha ty mihitsy anao malafa ereto akagny aiza anao ke manambadiky andeha tidaka aminay ty pitraka agny anao ary anazy losana mandeha mody malao losana mandeha wala ke za zay zany misy problème magnanjany mbo mitarigny hely amitsika ray aman-dreniny volambolagna ndraiky sasaka magnanjany ka tanao aminazy igny sitraponiza mo io aminao mafy ane fafanoanagna nataotsika izy zay anao isa miaraka amin'olo magnan'igny Frédéric olo lefaka be magnan'igny iaragna jusque izy kibeky eo tsy afa fito volagna raha magnan'io akagny losana mandeha rika malao mandehanana mandeha pody aminazy akagny za tsy teditra problème amin'io mihitsy ary ringany tsy tako mitidaka tao malao zay ary le vola matoa amen'izay zay tsy nangataka taminazy hombomboigny magnan'zany tika zany tsy fony baka le raha magagaza kondra tany Frédéric igny nefa fahitagna toetoetranazy karaha malemilemy hely karaha tsy vita zany io baka le hoe tenako maleda ndao loso amizay na mandeha sady andro fa mantsagna fa tokony efa horava izay sao de miady akagny koa regny fa etsaka volagniko rikao ko amin'ny kasitagnanao izy amin'ny anao bikibo io tsy mandefitra aminazy eky za vavanazy zany ndraiky zany tsy koteky andeha basy zaho zay kalosy efa hela mazigny navy teo analosony heliko nizy fa avy edy mbako raha fanotsiko ny anareo dikany zany ravinato zany tegna malaigny atsika ngovo jiaby satria vola amezamezany atsika ke zany tsy voiny fa alany ampagnafo ary zanaka atsika viravirainy atsika tsy mikorotoka azy amizio moa tany lefaka mieritreritry doko ngai hoe niteraka mivotika kakazo za zay io ke ambelambela magnan'io fô tojira fô izy ndraiky io iko mikasitanana zanako ka ty eo eka anapoteko ho aviny jiaby zay zana dia la hoankoragna zany mbo zahaviko oliny ndesina io akasa ino raha agnatin'izy io ka marigny zany raha somarigny izy to ary tsara fô bogna izy to budu ary taratasiny tanimbary jiaby maro voyenne izy ato reto raha misy taratasiny tanimbary jiaby tonga aty wala raha nisy ino akentanagna akagny za koa gaga reto taratasy reto ane anisan'ny tegna ny divanay printemps-pody jiaby tany ka ty tsisy nahazo taratasy ty fa magaga za izy ty nalefanjare colis avy agny raha misy ino zalahy vakibaka i taratasy raiky misy soratra marobe io mbo zavantsika le raha tiandre koragny am'izy io ka andraso maloha rasy kony walahan koragna maloha miarahabanare roa zaha ino vavonareo antsohihy akagny fa zahay vo marovoe atao maloha misy raha koragny hely aminareo agny regny taratasy fanagnana jiaby nalefako aminareo regny ke dikan'izy regny marokoare zanako anare modiafa zaho aty tegna fa marefo are modiafa zako maty
Tsy tanare popoko kilazaho modiadiana zazikeza mbola tsy maty. Zay zanako dinidinihonareo agny koragna ny fanjaranare mandiniky azy. Zay efa veloma hoy zaho mamanare. Oy, zany eky efa hela marigny baka zay. Ary za ka ty mandiniky tagnony mamako zay mety efa zato tagno latsaka hely zay koa tsy diso katsikajy anazy zay. Ary tamin'ny anniversaire anazy farany igny zay tsy 70 tagno izy tamizigny zay. Ia 90 ans 70 tagno. Natagna koa zareo i baka hoe nanaraka anatra ray aman-dreny de lava andro iainagna mba magniry baka tegna mba hotratrantitry magnanjany ke. Tsy maintsy aragna raha novolagnin toy matoy izy nandefa taratasy mpananagna jiaby reto amamitsika toy igny tegna fa gidragidra raha io ay ke atsika anomagna maloha Kita manankory zany tanàgna reto. tsy maintsy rika baka midoko amin'ny tragno toy eto satria atsika tsara magnofa misy tofanintsika tsy maintsy rika mandigna aketo atsika miala eto de miala amin'ny ofan-tragno ery rika sy ravinato am'izay fotoana zay. Ravinanto lefaka rô sy tiako midoko amin'ny tragno akato magnintry mpagnofaigna akagny. Mbola agny maloha zany fa mbola dinitsika io satria nialigny mitondra fisainana maloha hitatsika io raha zany. Fa hitako raha volagniny mama tenko igny ko tsy mila hela so de mbola angatakandro lava vao andeha akagny. Kena mameritreritry hoe maraintsika fa mandeha mbela ho antsendriky maloha izy afaka enenimbolagna tagno raiky etsika vao mandeha agny maloha asako am'izany manao kory aminao. Gaga zany vaiavy igny tegna marigny andro matsagna be to zay la tsy etany nimboany amin'io lakile ndesiny tsy mba natany am'le fambolany azy igny miaro aminahy tsara izy niany tegna mierigny olo marigny vaiavy igny tsy hainy amin'io zay ifa mosany ary za amin'io mbala andemonjy asa désert tsy dininy zany miaro aminahy tsara izy niany ary za matoko mety mbala tsy sanigny masaka izy igny makalefak'olo meritrerity dako izy fa ambarandraha tsy saiky amango azy so za magnano bikibonky le tsaiky amiako tsara izy niany za mbarandraha mijery azy za ary so de mbarandraha hoe atahorako mama ndraiky papany tsy atahorako ambarako azy tsara zany mahazo izy niany ko aveke matoza manambady mila misy mpikarakara aiza moa tegna zay la matsagna be to mbara tsy homagna tragno jiaby mihidy tegna olo makalefak'ologno aiza zay lantegna karaha zasy tany eto amin'ny lavarangana to karaha ologno tsy tiagna regny fogna miamby sitrapona zay avy agny fo tegna zay vao zy miditra an-tragno ambilama aloha tsovigny izy igny fa za sy tipetraka ny tompotany ke tondra matsagna jiaby to tegna lefaka vaiavy igny zavy telefôny anazy nambela ny an-tragno ka tegna tsy misaigny tsy mba hainy ma telefôny zay la portable fa sy lesable ambela an-tragno tsisy varana misy ragnany telefôna sady popoky izy niany piteky telefôna i satria tsy hainy mampiasa zy ana mofakaty série zaha flera am firy andro zewi za tsara nde telefôny kuna mbela ko an-tragno ka hoe lefaka manena telefôny zama fambela an-tragno na itsy ndesigny anako nefa mekimeky tia saka fô pape ndah malo hiditry an-tragno ka mikoragna regny n'olo jiaby magnodidigny agny anako megnamegna trologno sy tokony ajanogna nantokotany aketo za matoy ajanogna aketo za tadiavinata batata moramora paparaha koragnina manjaregny nery mamampitandalagna ro za sy tela lazany ka na regny na tsy regny losa nampody amin'ny tany nandaina nata igny mandeha nampody ndraiky akagny za mombarina teza papa za kony tamin'ery mama ndraiky papa taro ke zany edy baka losa nampody amindraiky agny za maza to fa tsy mpody akagny ake sady hanigny to fa masaka mihinagna fô na fa mpody edy mandeha miasa amary zapaka na zany rasoko tsara za vozeo tragno tsy voadeo tokotany aka maloto ino marano volagny tamin'ny laoko zany ndeha tegny mila voadina tragno tokotany mady tsisy vitana losa na mandeha soriana vonoky eo maza to tsy alaketo edy Frédéric na popohona be manankory zany na vonona za fa keto feky amary zapaka na dika zany losa na mandeha hagny wa za Frédéric tositosika magnany amary zana ma Frédéric seky nana nefa ka za Frédéric raha nagnino mo za Frédéric popohona wow mama fi aminaka raha mazazany sambola mila ampiako ndraiky
tipaka na mila tipaka ha pausa inao Uy! Nitibana ko za Frederick. Sinafanya kazana ko say. Uy! Mararza ho. Mama! Papa! Itenareza ho. ewa nao zasy ty lalazany kilosy za andiasa Wa mama ko aboto. Uy! Ina kram dab kabeto liz ndrezana hare mangitakitaka zazane uy wazagare mama uy wala ranangin mo na to uy avot za mama marar zao wala rahli waftes mom dab ka biom smari anu nanda singa lopital fa tenga so de wafakan ka ketska to fa barak ya mama avot zao areza papa ko man zao uy alo fatka to wanda changana fetch vo changa ne anu changa mate tsy ambelako vita mora mihitsy ka ty tegna marina zany tsy maintsy gadraiko izy da izay na ino raha mitranga io anady mbo moramora hely atsika tokony mbola lopitaly atsika io mbola mitsabo tsy tanazy masin'olo jiaby lopitaly aketo mizahana mitabataba be za tsy te lala zany ka ty so de boka na mbola miaro ravinanto iny tsy maintsy gadraiky iny na ino raha tany za da sena dalagnany za ha ela nanaovany anazy zay fa ndraiky ty totsiko amin'ny coin ndraiky izy ndraiky indray mitoraka ty mbo mantsintsiny ana iantilato zaha masin'olo zay konena kana he niakatra fogna akor niboakako dokotera io ndivolagna na mitabataba be teo faringesako raha volagny iny any nare zany mo le ray aman-dreniny vaiavy hafakany ka teo igny ya zay baba ndraiky mamany ary nankôry mo izy ka dokotera zareo akama aloha tegna salama tsara zare roa mianaka maninona tsara zare roa mianaka zovy so de mba olo lafa andiananao dokotera fa tsy zahay tsy za tsy disy fa nare mihitsy le tegna ray aman-dreniny tegna salama tsara izy ka fa tsy maintsy naboaka forcé zany le zaza satria so de maty agnaty kibony ka de miteraka raha hafa koa de afaka mandroso re mizaha zareo ka eny ary misaotra betsaka dokotera ya zay mirary fahasalamagna de aza mitabataba be loatra fa tsika ia lopitaly ya misaotra betsaka ka isoragna zagnahary fa mbo salama tsara izy miankina de tsy amin'ny volagna tokony hiboahany zafikelitsika zany fa tsy avelako vita mora io ka tisaka volaniky zany kembo ino matombotsoa anao hangadra ravinantonazy zany franco za tsy te lala zany na misy tombotsoko na tsisy tombotsoko ka ty angalako certificat médical io akotriko ngia io ary araky ziska ampara tsy ambelako tsy migadra zay izay matsy te koregny zany ka tsika maloko karaha volagninazy zany fa manjary miasa aloha koa izy avy amizay mitomboko aretigny olo fa nahiva igny ao midira amizay are mota fo papa sy mama nankôry mo na ato zanakô nahivagna sotra zagnahary mo afaka aretigny fa tsisy raha regniky mararah reky za zeo izy afinare izy manjary alaigny zy wala vaiavy zy salala vaiavy zy mama wanao sotra zagnahary ngadahy mbo salama tsara mbo tomby tezegny na de mbo teraka fito volagny izy ary papa ndraiky karaha tsy mivolagna gimy beke karaha losondosogno menimeninazy ndre tsy zany zanako fa niaritra mafy anao nefa ologno nagnano raha mafy taminao io miegny ampilaminagna akany ke za sika mitany anao zanako afriagna zany anao miboaka hôpitaly ato araka nikoragnanjare te papa tegna mbola mijanojano hely kato satria mila arahagna maso ankaiky zany zahay mianaka nohon'le donanazo za mafy be igny zany so de misy fiandrakany aminagny anahy fogna zio natonga zaza hafaka igny de mandritry ny herignandro zany mbola ato fogna magnaraka traitement zay ake malao aloha raha mamany fa za andeha an-tanagna akagny malao zany anao edy franco za magnanognano fahatany akagny de na zay atao mbola tsy miboaka hôpitaly ana fa andegnano raha afako an-tanagna akagny efa tsisy diranao tsony zany raha mamany tsisy diranao tsony zany ambesy tsara zanaka atsika zay raha tadiaviny amesa izy fa tsy maintsy karakaraiky maloha
problème ty. Ary mbô zovy mona tana agnaragna zaza i. Niko natako agnaragna izy tô mama na ino ke Tsarako zany fa sambaka natao ohatra agnaragna zanak'olo avy agny tagnana betaka agnaragna zany ndraiky mbo mihajahaja. Sady zao ny zanako misy taratasy nalefan'ny heridadinao boka maro voay avy agny fa mbola dininay sy mamanao zany hoe fotoana ifindranao mipetraka amin'ity trano ty mba miala magnofatrano zany anao fa mipetraka amin'ny tranotsika ty fa zay sy mamanao andeha hody maro voay zahay. raha eky zany ke areo andeha hody maro voay agny ke za raiky fambelanareo aketo Zany ko zanako mbola huela mbola misy tagno araiky mahery eky. o zah ndraiky mama mbô firiagna moa zah tô mody an-tragnonay akagny zah ko nefa matanjaka efa ko masy mahavitavita raha Kena hody agny mandeha gnino akagny. andeha ambaban'ny zanako mbô tiako hitany baka zanako akory more zany mama Esora agnaty lohany manomboka ze raha volagnina zany baba zanakanao zany efa nandeha nirenireny agny sy eto an-tsoy mihitsy izy nahita tô vavy izy agny tragnonareo agny zay tsisy olo lakile tragnonareo izy tô io izy miantoko amin'ny rimba io agny wala raha losognoeza lah baban'ny zanako ke izy zany tsy amin'ny antsoy heto feky Fizy baka volagny babana zany ke. Ana mo sy agnaty tragno midoha aminay kato fakena. raha eky zany antegna amin'ny holofany teraka tô hogno mbola hivolomindray mandreny mbô nagaga zaho eky toetrany Frederic zany saiky niala zahay mianaka ke tsamba regniregninareta mbony Frederic zany papa sy mama io fa tsy haintsony zany Rika fa izy fotsiny zay amboariny fosy ny saigninao fa anao zay raiky mitaiza zaza io fa zay ndraiky mamanao ndraiky tsy tazam-poagna aminao fa mba misy raha agnapiaina ianao koa fa na hoela na oaingana tsy maintsy misy ihany ny anjaranao ny ray andro any zay na olo lefaka mbola bekibon'olo mandehandeha agny indrindra ka anao misy fagnahy be io tsy maintsy misy olo mankatiao anafo ato an-tragnonay ndraiky mamanao ato anao miambiny anjaranao zay tsy maintsy misy ologno fo agny mitady anao na hoela na oaingana mareta ma tsy amin'ny programme anahy ndraiky raha zegny papa tsy maintsy tadiaviko fogna tany misy azy satria izy baban'ny zanako agnano raha pasiaka zanao Rika na amin'ny programme anao na tsy amin'ny programme anao efa izy zay natany anao matana fa moramora raha natany taminao saiky koa namono anao teo vangony tipaka anao dia lafy tamin'ny escalier hely ambaravarananareo ky koa tsy mamanao natitao anao amin'ny kiboenao zava zao zafikelinay tokony mbola tsy lera hiboany izy io ty teraka forosianao nohony zay popoky nataony anao zay alefa sy lavitra saigny matoy fa masaiky magnanio aminao efa tsy tiany anao mbola isisika fogna anao amin'io vai avy mpanora vavikaranay dia magneky rebereben'olo magnaniza ambilao agny izy amin'ny adalagnanazy zay mbô tiako regny baka papa izy mivolagna aminaka hoe anah fa tsy tiako hoe amizay zah tegna mino mo izy tsy tia zah oazala sarotro zalateny gasy ary volaniky aminao Rika zay lalahy atao sarotro aminay mivolagna aminare vai avy hoe tsy tiagnare fa ataotao magnanio fogna fa anare mila tontotry anjaranareo miala moramora zay felan-kendry izy natany igny matona mipopopony izy avy nandeha tsy hita jusky zay io misy antony firy andro anao tany hôpitaly tagny na itsidika anare tsy vitany zay Zany izy Rika hoe volagny papana teo igny. Ato aminay ka toana mandigny anjarana fa ravinanto igny agny mety tsy anjarana. Ary izy koa misy olo agny andro afaka agny tia hoana sady tiana tsy atao ohatra magnaniaka vadegnanare fa tonga dia efa misoratra. ma zah zabeky volagnanay raha mikasiky zany maloha eritreritrinahy zay io mbola izah tany misy baban'ny zanako fogna satria zanako tegna mafiraigny zah izy vo boka avy ta afa-tsy nahita papany jusky zewy tegna tsy mety amin'ny saigninahy mamaso papa tsy maintsy sakarako fô tany misy azy mba ahaizany hoe zanany aminahy zay maloha izy zah andoandroandro hely mo nangagna mihitsy lohanahy zany mandiniky koragnanare zany Ia azadigna magnamenony zaza ma mama tsy adignako tsy adignako matokisa ke ravinato mona tana ino franco ave aiza tanagna misy azy fantanina tsy tokony petraka tanao zany ka ty nigadraiko izy efa migadra izy am'izao ty amin'ny prison agny franco izy koa tsy nigadra zegny zany tsy nambelana tsy nambelako fa tsy nigadra izy tandremy zany volombolagninao amin'ny Rika
milao izy miaritra raha ratsy nataony agny makalefakolo tsy fotingadraka zanak'olo tsisy mpagnatitra hany ary havany tsisy mipetraka ketona raiky za tsy mijery zany koa hainy mampigadra raha natany tokony tsy natany zany fa matoa izy magnano mazaka milao agny izy kena mieritreritra natany igny ampoiziny za tsy mijery zany ka ty na nampoiziny na tsy nampoiziny mampalahelo za haiko zany igny tsy maintsy ambarakorika fony marigny esa jor Frederic io za zay sefo misikina akanjo fa misy mpamangy aho tsy ela voray sefo mbo zo efiko olona mangy za zany afambolagna zay tato zay vao nisy mpamangy grave zalahy gadra to tegna marigny tovy amin'olo maty kone malakilaky lesy tsy mba ravoravo anah mbo misy mpamangy efa firy-volagna ndohana tato zay ya avy za sefo zay eo andrasokeo ampidiriky zay olo amangy anazy zay mba zoviko olona mangy za zany fa izy aloha azoko antoko tsy fianakaviagnanay aloha zany satria tsisy regnindreo zany gadra to zay io izy mademoiselle 10 minitra fogna koragnanare fa tampitra ya misaotra sefo oui madamo salama anao salama arena karaha yandre ato madamo mbarina manakory mo hanigny hoaninay ho ato mbarina misy raha tsara zany hoanigny ato mahogo tsakotsako zany fô madamo magniry za mba mety ologno mandeha mamangy akato magnatitra hanigny tsara antegna amin'io na olo mpagnatitra hanigny tsisy mahogo tsakotsako raha hoanigny ato ary tegna tsoriky amina madamo mbo hinanako vary ato mikaraha amin'ny ajalahy reo mikepakepa zare zaho zany da tegna mbo mahazoely vary amindre ziska zare tafandry zay vao mbela zigny zay vao aminjay tegna homagna zany fa madamo raha iagnako ato tegna mijaly ary tsy vitan'izany raha foazagna misy nagnagadra antegna tegna mafy zalahy zany ziko ny ambarako ana Frederic ko tsy magnambara ana migadra tegna tsy regniko feky natany misy ana tsy haiko feky satria za nagnotany papa natany nandeha nirenireny nagnaraka vaiavy zany ana mofa nazo mademoiselle hely zany ana okany zay nidany papa taminaha oui ke tsy nivolagniny papa taminare zany izy nagnagadra zahy tegna tsy nambarany zahy afa mamadinarignesako anazy migadra zala tegna masaiky mamono zazy la raha fozako lahigny afa 10 volagna zay nigadra tato ke nagnakory anazy mbo fa ndraiky ni tsara tegna mbola nazo mandat dépôt fa za fa mbola tsy voatsara mbo mandat dépôt firy volagna eky zany 20 volagna madamo zany mandat dépôt hazoko ary fitoriagna anatandre aminahy to namon'ologno zany satria nao hafakanaky zany ka tsika aminahy to ke natanjare hafakanika magnakory izy to te zaiko to zany ke azovy zany natana agnaragna zaza Nicole agnaragna izy to fa agnaragna anazy feno ndraiky jor Nicole raha tsy mba zafy zany madamo tegna hainaro nagnano agnaragna anazy nampidirina hely agnaragna babany avy agnaragna mamany koa tampitry fotoagna koragnanareo azafadely sefo mbola misy koragna hely agnotoniako azy tampitra na mo tsy mahay tampitra tampitra lera 10 minutes na mekere teo azafady sefo to misy vola ray aligny hely to hagny mbo mezo azy de azafady tsy magnino zay madamo azafady ana mo zovy izy igny zah mamany zanany ya faly mafantatra madamo manambady vaiavy tsara be magnani fo Frederic ya veloma na sefo amin'ny magnaraka ko mamangy vangy ya veloma madamo hitanà madamo tonga va bonbonera izy ka dimanche magnani fa mangiagna fo maro be olo mamangy io lasa taraiky be zany famangiagnanao lasa vetivety tampitry fotoagna ya sefo mazava voare manakory foana mamakasika atsika roa ty arson afa izy nambarako anao igny mety atao tsy ho ela mariazitsika za boko fa menamenatra amin'olo aminay ao kiba amin'io fa mageda ty tsara vato tsy maintsy tombo
tiako hain'olo aminay asa karakory raha mahazo zao. Kesekinjare hanorana amin'ny kibonao. Roasindre zao ke. Ary za koa roasindre dia efa pare anao tsy maintsy mandeha aminao any zao. Eo atsika mahita zany. Ny anao moa karan'izany foana. Eo atsika mahita an'izany, eo atsika mahita an'izany. Nefa fotoana may mandeha foana. Sady anao mandeha amin'izay fa sady andro nefa matsagna fa sao dia tadiavin'olo aminareo ako anao. Tadidio tsara garçon efa 2 volana kiboko ty. Eritrereto raha nyteneniko teo. Zio any azokonogno e. Ary haiko fa zio amin'ny volagna ambony io afa 3 volagna. Zay fa mandeha amin'izay ho anao e. Wa, to frein taxi na andehananao agny fa sao dia anao tatra matsagna kivo. Moramora aminao manorana ka zany. Hoe ty frein taxi andeha zaho. Andro raiky za minday bagazinakay mandeha aminao any. Anasahirana tsara mihitsy. Zay fa ok hoe, amin'ny magnaraka koa. Fa tsy na be vava kivo. Atako ino angala vadivavy magnany. Sady kibonasy igny tsy hay tegna topizigny e. Asa lebiry. Za ivongvongo problème amin'igny. Azafady. Fa tegna masaka agnatin'ny eritreritrinakazy eo. Aleza ingala vayavy tsy manambady miteraka ro igny alaiky vady. Sady igny tegna miady aminaka raiky. Sady malandy aveko sora tegna amin'ny plasiny. Igny tegna ilaiky vayavy magnany. Ary haiko fa ray aman-drenindregny tsy ho saroto satria tsy mbo zaranjareo vayavy magnany igny mbola nisy nangataka. Zay vola tsy haiko anaovanay ndraiky elisa mariage igny directa anaovako mariage amin'ny vayavy igny. Za aloha tegna tsoroko ny marigny fa za tsy nambady vayavy bikibo magnany igny. Za ve baka tsy mipetraka atiko fa tokantragno an-tany hafa igny. Za koa itsaka raha za amin'izany tsy hitany za. Sady za ane tsy tompotragno to e fa za mbo magnofa ato. Mbo mbilako zareo ndraiky tompotragno fampiritariта ato fa za tsy hitanjareo ato eky. Za zeo andeha hitady vayavy le ataoko mariage. Asa aminjareo agny zigny asa aiza. Sady zanany igny anefa geda. Fa igny aloha tsara magnino igny koa tariminjare ndraiky dadiny ndraiky dadahiny. Fa ninay aroa ve manokagna igny mba tariminay. Zay mbola agadrakotragno to fa tsy maintsy ataoko hivotro fogna hitrôfanay ndraiky vayavy igny agny. Vayavy igny aloha tegna gravy. Za sambosamboriny mikibinazy magnany. Tsara haiky ampitany zahoany raha magnany igny ke za sambosamboriny amin'ny raha magnany igny. Tsy mety aminakaha. Izy koa tsisy vayavy alaiky vady ary ataoko heny baka fa tsisy vayavy alaiky vady amin'izay heny manjojo amin'ny tany nazahoany kibinazy igny fogna izy. Tonga moa zay sy zanako lahy ty ray aman-dreny tegna ialako tsiny aminareo koa ataony be tongavanay ety tsisy tsiny zany ray aman-dreny fa hoeto zany kabarinare zany fa vogny mitandregny areo zahay. Maro moa ny tany nandehananay fa tato aminareo tato no safidinay. Safidinareo amin'ino moa izy zany tsy mazava? Eny savozavana ny raviny no natana ny vatany ary savozavana ny fotaka no natana ny vahatra. Ka tsy azoko ane raha tena koragny amin'izany to dia alfaso le tena ro ambara fa vao maika manjavozavo aminay le raha. Zao izy ray aman-dreny ty zanako lahy ty tato aminareo tato no natany vayavy alainy vady. Zany misy ny tena tianay angataka ny zanakanareo ho vadiny zanako mandrakizay. Zany zao izy efa nifampiresaka moa zanakanao ndraiky zanako io sa tsara nifampiresaka mihitsy? Ahoana zany Arso efa nifampiresaka tamin'ny zanaka moa anao io? Izy koa zany maloha zahay tegna mbola tsara nikoragny ary na zah mbola tsara hitany. Mbo raha nagnangory zany andasy maloha zentsovigna eo atsika maregny valinteny azy na handeha izy na tsy handeha. Zay aloha mihitsy izy antsovinao izy. Aza ela na magnantso anazy agny? Eto ny any tsy hela. Fa sakavy ambarako aminareo roa mianaka fa efa niteraka zanako igny
sao de baka hoe nareo mieritreritra hoe tsy niteraka izy na mbola tovavy salasala am'zany asa na mbola ilainareo izy na mbola tianareo izy efa nanakanaka amin'olo zay efa haiko hela zany ray aman-dreny ary izy niteraka zany mihitsy nitiavako azy satria baka ko tsy niteraka izy manjary mampiasa loha satria zay ao agny amin'ny andro hafa mila zanaka lasa grave be hoe miteraka ve sa tsy miteraka fa izy efa hita miteraka de tsisy problème igny zare ndraiky mamany havy aza tahela koragna fa zaza fô kun napetraka an-tragno ka hoe izy tsisy nama koazala zaza fa geda be ke tsy hainy mandanjalanja raha tokony ataony sinitra tany zaza fa mandeha firy tagno amin'ny na mbola tsara tsy atana vahiny reo amin'io mbola tsara re mbola tsara na tompoko salama tompoko ya ny antony nagnatsovagna anao ry ka ologno reo misy antodia ary tonga de potseriko ny hatramin'ny voamasony misy le resaka fa tsy aolakola keky handeha angataka anao ho vady io tovolahy magnano lamba fotsifotsy io ke magnankôry ana andeha na sa magnankôry ma zaho maloha tegna mbola handinike na ologno efa vosambako nahita izy zany fô raha nagnatsovanare zahay tsy fogna zany zava-dehibe zany tsoroko aminao madama atsika zeo fagniriagna anakah isoratra vita soratra tonga de mariage fa tsy vadiagna fankifankilifahagna fô hagnano mariazy ya mety aminahy ndraiky zany izy koa tegna tanteraka anao izy zaho maloha tegna mbola tsy afaka agnaraka anahy maloha koa tsy tanteraka anahy leha tanjognonao agnano mariazy zaho zany maloha ya aleo mihitsy mitandrina am'izay ty satria aho efa hitatsika tantara taloha tery zay mila vitanareo mihitsy ny fisoratagna sy ny mariazy ambonin'ny altara de zay vao mandeha mitokantragno am'izay nareo zay efa vonona am'izay moa anay ray aman-dreny ko vodondry atolotra anay am'izao io misaotra anareo ano tanteraka hatramin'ny farany zany fagniriagna anareo so ihany niaraka avegna anareo ndraiky zafika io zanako ary andehaiza more marandraigny jiaby toy ndesika hela andy bobaka bazary agny zy avy aminjay koa mbola izaha kiraro anazy tsara haiko pointire anazy mbola tsara dada ndraiky dade mbola tsara fô zafika ya aloha ny andehananareo maloha za misy raha koranky aminare roa mianaka maloha rikao mbô ino eky zany papa zao izy hitanao zafika anao efa be anao io tokony mahafantatra tsara makasika fiainanareo anambady mamanao io tsy ho ela agnano mariazy lastiky ke mandritry ny zany mbola apetraka aminazy anao vita mariazy nazy anao tsy mipetraka amin'ny mamanao eky mipetraka aminay etoana fa agnorogno fiainana vaovao mamanao magagaza eky zany areza mo papa koa karaha tsy ery hitako nefa mama ndraiky efa nambady sa izy koa fa miteraka ny misarabady zany tsy diranao zany edy fa lamigny zay zany arahanao rehefa vita mariazy-ny mamanao de mipetraka aminay ndraiky dadinao atao anao fa mamanao manokantrano hafa maloha zay fa zany ndraiky tsy midika hoe anao tsy afaka mandeha mamanao fa afaka mandeha mamangy any foana anao fa le mipetraka agny tsy azonao atao mama mpalahelo za eky raha magnano zany ke papa mola heza mbô valianareo edy fagnontaniagna anazany hitanà zanako alay maloha BPC ana afaka BPC aveza mambaratany misy papana zany izy mo naty sa nanakôry izy tsy naty zanako velogno soma tsara ary olo angala vadena zany mo mama mbô ndraiky haiko olo zany zanako zany tsara hena na zaho mbola votsela foana ezako zany efa beny za efa komanse hera zafika toy ndao amizay re mandeha bazary akagny karaha naheny hiditra fa koragnanare zany zay mandehana mihitsy aloha nareo ka mandehanareo magnano bazary de rehefa vita raha ataonareo de afaka mandeha ty koa reo folofolakandro agny sady za koa fa voky efa mandeha atao edy zay ndao amizay nareo ya andalo maloha zay kenagnankôry mo nefa rano tribunalin'ny Frédéric fitoriagna nataoko agny baka namon'olo
zany fitoriagnany tazomako azy ay ke niafagna izy niezaka namaly izy tao nagnala hegninazy fa ya nisy fahamarinana foana ndraiky le izy fa mbola misazy izy amizio ty fa mbola misy rotagno malôha hoaniny amin'ny prison agny e wala tsy faute mpigadragny efa helahela zay tazy eo e na zanaka an'izio ty fa angala BPC zay fa antitra fô zay ela nanaovany azy zay hela fa tôjy fanako azy akizy ndraiky io karaha fa iboaka izy afaka rotagno zany ke nenaka zany mbola vinavina fana fa tsy haiko fa za boko fa tsy niasa loaky fa izy nigadragny fana de fa nisoroka agnaty lohako fa mombamomba angiahiny sady zanaka atsika fa nambady io mahino mararahinao anazy koa izy miboaka avy agny efa mibalabala edy ke izy miboaka avy akagny mombo aiza izy mandeha mibalabala aiza tragno ivantagnana tegna potokony avenirany Frédéric igny zany atan'olona rehefa tsy mandinika zany mbejanona ny koragna zany fa manjeratsaina mihitsy mandinika zany aiza moa Frédéric io tô za sefo nanakory da totona ya avy za ho za ndraiky ino mo antony tsy nanana mahôgo irô tegna dratraka mahôgo kibona sefo tegna marigny ke ino antony aditrianao akagny ave gadra lavakato miala tsiny sefo tegna hempaka za mahôgo tegna marigny zany na hempaka na tsy hempaka anako fa mipetraka ato i hanimpanjakagna akato areza mpagnatranigninawe tegna fa misy volagna maromaro zay sefo tsara nagnatranigne aminazy zare tsy haiko asa nagnino loatra zigny inga tsy digny mba iavy gadra hela be magnanio izy raiky akagny anaty sy namagna mety hazon'olo zany nanakory sefo izy nambarako igny mety hazon'olo agny izy mba mbola tovavy tsara be otry azy tegna naneniko an'za sefo nagnandranatako tegna marigny zay tegna migadra tsy mety afaka mahôgo fô raha honigny akato ana lekely aza mitomagny akenao matomagna lekely mazaka hitako ndraiky afa tonga antapondôhona hanitra akato amin'ny prison akato satria famolahagn'olo magnano raha tsy manjary afa nanegny anazy zany firy tagno moa tavela migadra anahy zay sefo mety eo amin'ny roa tagno tavela zay vao tapitra gadra to courage fô na fô ela ny ela tsy maintsy tamitra fô zany ady atahamon'olo ia ana baka mbo mihinana aminjaiky ana ana koa tsy mihinagna ana maty olo jiaby samy misy anjarany aby kofa miboaka avy akato za sefo tegna fa tsy anjara ke afa igny anjarako oa lalahy matanjaka be otry atanay tsy maintsy misy anjara fogna na ho lefaka ke mbola misy mpamalampalagna mpagnatsonantso za koa sefo mandiniky kanaka tegna mampitemony tegna mihitsy toetsaigny magnanjany adialahy we hitanao ato mbola misy gadra mafimafy nihinao ka lefa zare tsy managna toetsaigny hamony tegna zany ho maika na fa rotagno tavela tsy tamitra zany misaotra amin'ny fampaherezagna sefo tegna nahery fa nefa tegna tsy haiko raha atako tegna lany fagnahy zahy mahôgo tô fa tsy miditra amin'igny anahy na za fa tsy tenagnisy tô fô iky anao mahereza rahalahy asa teko magnanio na sanany akato misy gadra folo tagno ary misy gadra mandra-pahafaty ka lefa zareo tsy teko ary fa hely nama tsy tambitry ke mahereza fofô ana tsy maty ia misaotra sefo misaotra am'zany jiaby zany ela ny ela fa viteky raharahantsika zay série asa mbo manakory afaliagnanao manoloagnan'izany zay hitanao tegna mbo ravoravo série tegna tsy nampoiziko feky mbola ho isolo hangala hagnano mariage za tegna le misaotra betsaka anahy malôha za série ary za mba saky agnontany anama tao asa mba aiza tany misy baban'ny zanakay am'zeo nigadra izy nitorinery papako toa raha nanankory loatra tegna tantara lava be malôha izy fa ho zaho ndraiky madamo nagnino moa tsika mba tokony mipetraka aminay ho agny
Ma atsika rô tsy ala ato satria ho atsika akato tsy raha magnofa tsy hoe ilay papako ndraiky mamako afandeha maro voeo agny atsika roa feky midoko agnatin'ny tragnonay ato sarotro aminahy raha vady ala akato le raha tsy fonao amin'ny tragnonareo akagny feky indesa inara amintsika ato feky atsika magnano velon-tegna antsika sady atsika fa tsy magnofa tragno le raha tsy nomboka aminazy toboka madamo lakozia mitokagna ro hagny tragno mitokagna atô ke magnino mo izy eo ino mo problème magnano io adokony izy tsara amizay boka atsika mbo tsy maregny korokorotoky ny valavo ndeha makimaky kapila re sady aminay adokony tsisy mpamaky tragno calme tsara bien sécurité sambo manankory eky vavan'olo amin'ny raha magnantô antegna kony afa voajaloko eky lalahy be amin'ny ma zegny izy taraha mahakivy anao raha vaday koa hitandregny amin'ny vavan'olo tsy hinenagna ana afa maty egny doko tsy volagnin'olo koa mbola velogno tsy maintsy volagnin'olo fô mo anjarantegna fogna mieritreritra raha tokotro atantegna raha azoko tsara zany ary babana ndraiky mamanary tegna masaky mampigadra ravinanto mihitsy tegna koa fa avy amin'ny letsilefitra zare tegna le tsy ambelanjare moramora maloha raha magnano zany tegna tahorako tegna marigny zany mihitsy ane le tsy nomboky le hipetraka aminareo ato satria malomalontsika jiaby eto haiky be hitanjareo roa be programme anazany baka ampijaly zaha fa sindrany ndraiky aza malo fô malo zany ane raha vady tsy maintsy misy amin'ny vady agny fa i vady agna io koa tsisy malo tsy milamigny malaky ravigna koa zy ndraiky kony vady agna io tsy maintsy misy malo fa tsy atamy baribary mbo vitanetsika agnatin'ny tragno ka vitantsika mangingigny afo tsy tanolo ody zy zahio raha vady andy asa hitana andrasoely edy misy raha tiako hely koragny amina ana ndraiky tsy efanteraka amin'olo hafa agny ninahy baka fa hitana atô fa nambariko na mo za fanteraka ke raha tiako koragny ambara zahany tegna marigny tsy ode zany hitako tampoko le raha manjary mampisy problème amin'ny tokantragnontsika ave koa tsy ode fogna andeha agnaty zany kanao atô mialatsigny raha vade za tegna tsy mahtarime sintrany direct fa ambaro za ambara za mialoha mbola tovolahiny ny aty madamo izy koa fitirahagna zany mbola tsisy aminakaha ary sagnatriany vava so de misy vayavy ake minday zaza zany endrikendriky zany madamo ary ty ampisaraka atsika manjary toroava ary izy madamo koa tsy mandeha direct atsofosofleo agny tsara baka zany izy koa tsisy zany fa raha angatahaky amina fô madamo zany kanagny tsy tiako tarimitsika akato satria baka zigny efa geda manjary mampiditry fakapagnahy lasa manahiragna be le raha igny baka ndraiky tegna le tsy midoko akato matokisana sady zahany afa komasy melimelo mihitsy oy za fa izy ny antony nagnantsovagna anao zanako rika tsy inona fa koragna efa nisy efa fahela izy ty de androany andro sy fotoana hivolagnanay aminao fa andeha zay ndraiky mamanao andeha tsy impody iky andeha hody zay zany wala nagnakory tsara be papa kere zay fa tsy andalondalo amin'ny tanagnatsika eto eky hitanao rika fiaviagnatsika tsy avy atô fa atsika olo baka maro voay fa nohony atsika nantotry ela tantsoy teto nivangatokotany nagnamboatra tragno re tsy voabata andesigny mody maro voay agny fa are zanaka no mamelo maso ndraiky mivelogno amin'izy re maloha anao koa disaka hitagna izy alafoso agny de vola ndesimody mody maro voay koa anao avio zay ke zahay ndraiky mamanao mandeha zahay amaray entagnanay moa zany fa namboambarigny fa nahorokorogo ndreo ifa hitanao izy ke Nicole manakory zy ndesinareo zy fanahay geda iza tsy mahtarimiwe ke tegna fa tsy voatanko karaha raha ampisy problème mazava fozindre marigny zany Nicole tegna ndesinay marigny satria azy fa enigny ambiny folo tagno so de ivadihany ravinatô ke zay ko tegna problème ary Zaida tegna tsy ndeha gnaraka anareo akagny
satria baka namako jiaby aketo aby naregna raha tsy tamagnazaha akagny ndafaka rehefa za hijanogno aketo wady Nicole tsisy mijanjanogno zany alô fa na magnaraka zare sady entigna nafa namboarika ka hagnino aketo ana ande pijaly za aketo ana tsy maintsy magnaraka zare akagny sady ankony modintsika akagny ia izy koa zany ndraiky fandaminagna tsy magnino latsakafo boka antegna ko avy akagny mandrapahaizan'olo agny zay tapaka zany ny hevitra fa ndesigny magnaraka atsika zafitsika io katy de anao zafika za mieritreritra anao hoe hijaly tonga agny agny tegna moditsika koa zaza mitovy tagno aminao akagny maro zanaka ny ravaviny dadinao agny moa fotry magnany lakoro be araiky akao namanao agny malo agny tsy jaliagna fa anao izatra zare fogna zay ny problème zay designy mody anao tsisy lerany impidiananao atao eky fangatahako mame alors ka za nde agnarakery dady mbo mpizahavozah ody papako zany satria baka araka ny volagniny dadah tegny efa tsisy lerany ake andianako to ma papa zany efa tsy haiko tany misy ndafaka na magnaraka zare fa agny andro agny volagna mbola ho hitanà fô papanazy fa za ndraiky magnontany papa zany mo fa maty sa mbola velogno ma papana zany mbola velogno somantsara zanako aza matahatra be namo velogno somantsara papana zany dikan'izany mbola ho hitako fô papako zany andreo raiky agny ho hitanao izy agny volagna agny andro anao am'zany zafoko aiza matahotra mety zao dadahanao mihitsy namanao hitady azy am'izay fotoagna zay maraindraigny atsika mandeha entagna anazy rikao tonga de atera to rivariva de tonga de mandeha zay efa réserve camion zahay akao maraindraigny amaray magnano chargement tonga de efa mandeha zay mantsantsagna akeo amaro voy direct direction sovadia antifasinare vary fô zay kofa mamokatra vary Ambourimalande akao koa tany mbara Ambourimalande ao tsy takatra maso agdazany aza matahotra be anao fa tsy vary zany ny ampanahiragna atsika fa zavatra hafa angamba zao raha mbariko anaraka so de lalahy agnano pidipijaly anake surtout le kastagnina to haigny ko tsy dignina tonga de fa horogno hentigna ana mandeha mody magnaraka zahay okagny zay ndray le jery ratsinao zay vaiavy marigny ery io zanako tsy tiako mijaly lavitra za fa tsy mariny azy ake vezy mijaly koa zay Frederiky zay chef zay tegna hafaka gadriky ronao tambotry fotoagna higadranao akato ya tegna afaka marigny chef tegna ravoravo afaliagna aloha tsombotratra satria afaka gadra lavalava gadra zay chef 2000 tagno ny gadra fogna tagnaty zany tegna tsy mahita raha tsy afaka miboaboaka tegna ravoravo afaka ya hafatrafitra rogny kofa magnano raha mila mitandritandrigny hitanà fiainagna sarotoy ke mbola mikotra koa magnaraka tegna manjary ratsy zay tagno mahay mandeha mitandrema rone za volinandreo afa fotsy raikiraiky za matoky fa afa lasalasa tagnonay na za ndraiky asakivy mitadiava miaigna ampamarinagna anako mbola mipody magnano raha tsy manjary so de mahazo mafimafy ny teo ana ny amin'igny aloha chef misaotra ny amin'ny fagnanarana zay hitanay tegna tonga saigny fa tegna tsy hagnano iky amin'ny raha magnandregny ary na regny zany raha natako regny tegna nanegny mafy zany hagnano zigny fa i moa zany tegna ko tsy vao tsy endry zany ke soragna na chef nagnanatranatra amin'izigny izy koa fa masofagna za chef tsy adignako ana tsy maintsy magnatra ireo zazy aminazy za satria tsara ny vitana taminahy fagnanaragna tsisy otry zany marigny ya igny moa ny hasaneo akato tsy maintsy mamolavola magnameo sosikevitry ary mampahery ologno misaotra nafaky bon ary andalo tako za chef tegna misaotra betsaka iasa la mahita mitady ya misaotra chef anagoryky za zeto aiza tany omboako ray aman-dreny lavitra vady tsy hay tany misy tegna etiko tegna sadaiky atriky za tsy haiko tany omboako
o zaha ndraiky babana io mo hipetraka amintsika kato fogna ziska firiagna afa helahela naviany zay hoe mbola hidoko ake fogna raha diany evitagny karaha andeha mangy ziska avy aminjay nitatrentagna ziska hoe fa fena entagna anazy eky kony tragno helintsika ikao tegna tsy azoko mihitsy raha tany babana io hoe zy moa zany aleo madamo tonga de tsorigny aminao ny marigny izy io ipetraka amintsika ato satria mo izy mo ifa mahazazo tagno afa tsy mahavelon-tegna sady ambilama aloha izy raha ny masoky eto satria izy efa tsy sasa vitany azovy koa tokony emelogno azy koa tsy zay zanany reto fa hitako anay baka karaha nangalanazy io avy tagny karaha hagnano gardien-naha fô ave zah tsisy raha vitako agnara-maso zah baka plany babana ana mo raha mbola tia hagnino madamo sana io mbola tia handranto tsy zany ndraiky raha vady fa nipetraka miaraka amin'ny raha fôzagna zay raha vady efa hainao tsy mila tantaraigny aminao eky donc i kofa magnaji make mialatsigny amina raha vady tsy maintsy roasika anareo io aminay oka zava amina tsara izy azafady koa zanako laha kay mo ravinato izy ato azafady koa ravinato mbo mety manjato kely vidianako kosome tena matsatsiaro tena teanalazy kely ravinato to raha tsy nomboky aminazy igny edy izy ka folakandro mangataka dimanjato fogna giagna toaka za tsy mahavita raha magnanto malo tegna mariny zay zany zany madamo tsisy dimanjato aminao ma aminahy tsisy lamone feky aminahy zy moa zany atao misy 2 babe igny atavonao mahampy 4 andronao dimanjato isanandro agnatin'ny 4 andro anao mandany azy sotra anao zanako lahy tsara mananjanaka 4 andro za fa tsy mangataka nanjary niova zay laha tanagna atao tegna nanjary tsara mafinaritry ary ve tsy vitan'izany koa lako zero nanjary nitokagna ro tegna nay tsara zay laha ary igny madamo zay laha mibata volagny igny tegna marigny ary zigny zay laha tegna nay hantitry madamo io afa misy olo fa saraikiraiky ary karaha misy lamba-ndalà ndraiky mitapitapy mitady reto ndre misy pantalon misy chemise zalahy afa nanambady zany madamo igny asa ziky zanako amizay zay zala fa gedako toko satria fa 2010 tagno nigadrako zay amblaza andeha aminazy ro niandako manakoriky mahita za doko gagy mbola tsara chéri azovy mona chéri tegna hela marigny nigadrako Frederico nto ma Frederique avy anaty lomiky hely anato mora hafahafa karaha vady na raha raiky fôna zany reo tegna afaka chéri tapitra 2010 tagno nigadrako zay manomboky zay zaho tegna iaigny ampifaliagna amizay fa hamelon-tegna ke ialagna raha tsy manjary natay izy ary lehilahy manampatsapany tagnandravinantoko hanajima so de sipany areo handranto andraso agnarahako masako kaiky fandeha ty zavatra ty so de angala baraka anaza biry mitantagna magnanifa manjary hitan'olo aminay ato ana mitete hely tegna mikisikisahako nay olo ko zoma zany madamo hitanay izy efa havy igny zaha fozindray havy ro ana mikisikisaha tegna mikisikisahangy akankango zaha ro zany raha misena havy ro itsy raha miseky zany fa na mangingina fa izy gnany misy raha koraniny fogna ake salama tovolahy fa honany anao zay ohatra hafahafa be le fesika anao salama raha mise marigny zegny papa izy maloha babany zanako Frederique agnarany ke tsisy tany vantagna zegny izy voatery nandeha tsy maintsy vatagna amin'ny tany misy renin-janany izy mandeha antsoeto mo tsisy olo hainy aketo ravinato izy koa mbola voafaka gadre zany
atsika zany ravinato tarimy olo avy nigadra mialatsigny maloha izy tegna tsy maintsy tarimika satria izy babany zanako taolagna fanotohoko tsy zany ndraiky tsisy randrarahiko azy siskombiagna zany izy petraka akato amitsika akato hitanao tragno tô tragnonay izy tsy maintsy midoko ato fogna mahazoazo fahagna izy ave izy mandeha zany anjara anazy agny ao zany moa izy io andeha hoandroandro raha andeha sakafo atoandro oza dirikao rasiko tsara zany efa manambady ana ia zah maloha tegna fa nanambady satria tsy diniko baka anatampigadragna tagny nandeha 5 tagno tegna tafanambady zah dikan'izany dako tegna fa tsy mety atsika reo koa mifagnampody tegna efa tsy mety eky Frédéric za hitanao io afa vita mariazy hitanao peratra amin'ny tagnako to vita mariazy rikao marigny ninao rika antana ino ma za fa avy nigadra to aleko basy za mizany anjara koa hitanao Frédéric ana maloha midoko aminay akato mandra-pazahoana fahagna midoko amin'ny lakoziny arô ana zay raha hoaninay hoanina nohonay na babany zanako ody zany edy kofa mahita asa na mahazoazo vola mandeha aminjay ana mitokantragno raha babanay oza basy rika hoe ke tsy hoalan'ny vadina zany zaho izy koa mipetraka amin'ny lakozina reka i maloha tsisy problème maloha hatreto satria tragno tô tragnon'ny babako ndraiky mamako ary efa nambarako izy mombamomba ana jiaby doko angamba tsisy raha ataorana fa za fô zavana ia misaotra ana aloha am'izany rika hoe fa izy moa lefa nivolagnina teo igny izy koa fa tegna mahita asa zany za tsy maintsy agnontaniako zany fogna mombamomba anao hoe na mbala ifagnampody atsika na fa tsy mifagnampody fagnontaniako farany fogna alohaka za hoandroandrely angala reraka aiza moa zanikatsika zanikatsika malo Frédéric feno 10 tagno izy efa maty zany zala tegna mafy aminahy zany madamo hoe tegna mipody ndraiky départ zéro madamo hoe antegna zeto fa may ho antitry zanika tsisy tegna nanegny zala zany agnandranatako igny za maloha andeha hoandroandry amin'ny lakozika igny tegna mafy nanegny ndraiky zany volagna zaza igny naty karaha nafiraigny za ndraiky zigny ndre nefa zaza igny ndesinery mama amarovoy akagny tsy naty aby Ode Manjus salama salama anao atsy fateraka mihitsy zany za anao tsy mahay mamangy zaho mihitsy tam'izaho mitondra kibo nataonao fady nandeha amin'ny lavatragnoko taty izy eo anao vao tonga am'izany maloha ialagnatsiny fa hasany mafy tsy vitan'izy mafy fa tena mampitaintena mihitsy koa izy ao io zanakatsika mandromandry ambony fandrina io oui tegna photocopie zalahy akory mbola efa maty anao tsy zanaka anazy io izy tegna zanako tsy afaka mifamatriky za ary ataovy amizay didinao anao zay tsy tokony mody eky fa hipetraka aminay eto ana zany madamo hagnano raha tsy ampanambola atsika zay io ane amaraigny andeha la réunion fa ake malohana ndraiky zanako io fa za akagny mandefa vola aminare to fa za mipody avy agny hazo antoko fa atsika tegna farany manambola amin'ny tanàgna eto ala hoasinao arson fa haiko ary tsoro aminaka rehefa ilefa didy anao ary ty voataizako foana natanao tsy eo atako ino olony karahanao tsy maintsy tadiavako hiclé fogna ialako akato fa zaveko fa mialato manjavy za fa tsy hitany zaza fa feno tagny koa za mipody amin'ny tanàgna eto ary anotaniko anao arson hitako anao io lasa saina hipetraka ato anao sa tsy hipetraka ato ke za moa ko aminenagna hoe za tsy hipetraka ato ke ino moa raha tanao am'izany rehefa tsy hipetraka ato anao dia tsy maintsy hiaraka amin'olo hafa za hikarakarany mianaka zany programme anay io
zao maloha izy amblaza hody maloha fa zaveo mandefa message aminao de hitantsika eny tohiny. Ary tsoroko aminao rehefa anao tsy hipetraka aminay ato ary olo tena halanao mihitsy ataoko solonao. He lebiry managna mazahoana amin'igny fa tsisy raha ilaraiko zany eky ary ampafantaro za ze mihitsy hoe zany na tsy zany am'izay zaveo tsy mandehandeha to eky. Bon mandana basy anao mody ary alefasy message zany jerevako anazy. Matova iavy igny minenagna raha karaha igny afa misy ologno eritreretiny akao asolony za. Tsy problème zany sady mbo mbilao agny samy mibarakeo agny ve motry latsika ampivoagna raha to samy magnatsipitsipinihinazy. Za fa izy bon chance anao. Ewa za mandiny anao basy. Akory motsika to tsy andeha ambory malande hely nde zah raha akagny so de mbo fa mety agnitsagna vary akagny. Tegna marigny satria azo konogno namako jiaby regny efa losogno jiaby zare loso ambory malande rangono moaly efa mety am'zio ty madama efa tsika izy koa andeha tsika maray manakory tragno am'zany. Oa Nicole mbela keke eritreritranakany maramamany tokony indesina Nicole satria izy mba matanja sanjaka atsika fa nahazo azy tagno to i tsy de misy raha efa tsika loatra. Wa ana mameritreritretrika avy akagny tsika hagnetsa zany atsika mikara maholo mariko ny holo mitady hasa akagny ambory malande surtout hasa magnetsa i. Marina zany ke anao ve tegna matoky Nicole i koa izy raiky midoko andraho akito aminao ary antsika mandeha akagny amin'ny tsy raha hoe mody amin'ny andro igny manapitra herignandro atsika akagny magnakory fiaina Nicole manao akagny akito aminao haina fô izy fa geta vatagna foagna fa fagnahambola tsisy. Ambara izy fô bokale raha tokony atany ake ohatra hoe miresaka bazary zany azavegny aminazy torona niane torona maregny jiskile raha avy antsika tokony raha ho ampy jiska aminjany zany leha kapakanazy ake. Antsôvo ary izy antsôvo izy ambaratsika zay programme zay. Ya one call oh avy to de anao ya avy za dady. Ataontsika magnakory volagna amin'ny zaza magnan'izy ala anandry keza magnambanimbany azy fa matozy nafaka BPC izy efa gede. Mandarake malao anao zafy misy koragna ataonay aminao. Zao izy manomboka maray zay ndraiky dadinao tsy aky anao zay raiky antragno aketo mandritry ny herignandro anao raiky midoko akato. Ke manankory eky vorogno re dada iro andesinare magnaraka anareo za tegna tsy mavita magnome hanigny io ana maholefaka vorogno tsy hay isany io tsy haina dimampolo na roa dimampolo isany izy io izy nisany dadina nomaly zay atany manakory nda izy marobe reo aminao ake fonao ameza mongo zareo aveo ameza ampangopangonao tsy lany ake atao votry le fanomezanao azy zare ake fahitakanao baka tegna irendra marigny ana io amaro voa ake anao tratrantara ake andeha mbovo mavo akagny anao ziska mora feno akagny ana isa mibalabala loatra maro voa aketo fa anao hoazondraha aketo ka volanky amina zany. So de meta zay tsy aketo alfahagna fô raha atao aketo avy aminjay tsisy olo tsy ampidiry agnatin'ny tragno akato avy vakin'olo tragno eo akenao ary za koa Nicole marigny anao mandeha mirendra tafiagna tsy majao akagny betsiboka io fa tsy ambavany antso io na 2 kilomètre antso i akagny betsiboka io maty agny anao ahoy efa saka volanky aminazy zany. Za koa ny dada mahay milomagno koa betsiboka zany saky tsara be milomagno am'zany saka vela agnatin'ny lohana andeha amin'ny rano betsiboka zany ambarana moramora magdazany rano zany akagny izy koa fa misamonta. Pitra tsara anao Nicole pitra tsara za koa maregny anao nandeha tsy majao akagny nandeha mivarigna betsiboka eo ake tsika fakahita mbala vora hetsy fa zala vola voavoroka hatram'izay fa za aloha koa mahavory vola mahita firenaka za koa tsy mandeha magnatsimo magnavaratra koa agnavaratra za andeha faritry be marivo agny zay tegna misy vola izy koa agnatsimo ndraiky za andeha agny faritry maro voaika igny tany misy varibe igny ziska mbolo motra igny andehanako aby mirekireky kone ziska madiry valo igny andehanako aby regny mandrosy inagna Frederic oe
afa magnantsy zare zany ay hina alony tiana fa tegna afa mosariko an'izany ay andraso amin'izay akajegna tipôsy tô vola fitoaligny hely voavory toy andinihagna azy ary za mandre an-dakozin'ologno reto tsy ary masy torimaso tsara zany kone korotagniny valavo re zay zara tany misy valavo ohatsy efa vadiny rika antegna zay to nanjary nampanena an-dakozy izy igny mandry mikoboany tsara tegna mafimarigny zay lahy manankory moa i ologno zany karaha tsy mety miboaka izy efa avy rô agny sady fesika anareo faraparany tsy dia milamina misaiko loatra ravinato ya zay mihitsy papa asiaho mafy anko magnano fihetsika hafahafa io sady zany mihitsy eny nangalako anao agnara-maso azy ary vandy io le voafa fetika farany eo tonga dia roasiko miala amin'ity tragno ty salama mpitompoko salama tovolahy tonga dia mipetrapetraka fampinana antsika io ya misaotra ramose présentation malohe izy Frederiky vadiko taloha avy nisazy zany izy dia izy zany mipetraka amintsika ato maloha mahazoazo fahagna izy ave izy mandeha raha fahazako maloha fahaina Frederiky efa nambarikona fa izy zany ramoseky izy zany le vady mariazina Yarson agnarany fa le mafantatra anao rahalahy za koa faly mafantatra anao ya eto rahalahy aza le fa lavitra reo saigninao fa za io na hoe mipetraka aminareo ato fa za zany hoe komasy fagna zaho mahazoazo vola zany miala aminareo kato za fa na zany za managna saigny ratsy hoe iny vadiny taloha na za babanjanany zany za tsy vadika aminazy iky ia io ndraiky baka ohatrany hoe lako narikitry piso zany ohatrany mampisalasala be o koragna zany na dia hoe tsy possible tsy hoan'ny piso aza ilako marikitry azy io dia azo ikehigny maloha ny fipitrahanao ato hitanara vady alao agnatin'ny eritreritrinah maloha tsy fatokisana zahay matoa zany nagneky nagnano mariazy amina efa tapitry fiarahako tamin'ny babany zanako efa tsika roa koa zeo toko mena delena izy am'izany toko apetraka ela ato toko mena faipitoana izy mipetraka akato fa sambela malalaka magnan'io izy izy koa zany basy tadiavinareo mba mangataka zany zaho amenareo volagna raiky fogna zaho mipetraka ato tapitry zay mandeha za milaza mandeha alariny eo izy ela be jiaby zay kaiky izy tiato fa manambady ankorotako tsara reo ndraiky ty hitanà madamo za io andeha ambatoria igny ya ke zovy moreo andeha akagny za raiky fogna andeha agny miaraka moto ke moto hely mahatonga anao akagny tonga akagny io io ane tsy raha tahoragny na ke ndraiky misy moto helihely ny mandeha agny ke magnino mo anao koa miaraka amin'ny tôbilin'ny patron na mandeha akagny zahany voahiraky dikan'izany zah fogna mandeha agny fa tsy zare mampiasa loha zah ndraiky dianazany ody azoviko moa zany mandroso ino nina zany madamo za io mitady lehilahy niditra teo avy niasa igny wala ino eky raha tadiavanao azy raha miseky konzigny raha misy problème madamo tsy haiko zany zanakanay roa ty ary izy nilefa didy aboao izy azafady niteraka tantany hafa zany izy Yarson anao adeviao azavavy tsy vovahinao mo problème mahologno zany ka ame varifotsy agny amezo varifotsy agny izy sady andro zoma tsy problème varifotsy zany fana malako fô andraso fahavy za izy olo mitadena alariny eo zany anao azy io ino mo raha diana to anao milefa didy ary ame vola zay zaho ikarakarako an'ity zanakatsika ty ary za koa tsy amena vola roa etsy za tsy ala ny tragno ty ato moramora na vaiavy io ana zay koa toriko kony migadry
tsy hainao moa zahay misoratra ara-panjakagna zay koa ny vita mariazy anao mandeha miderideran'izay ato mikorotoko zay ato tsy vitany anao mangalatra vadin'ologno anao mbola magnaseh batigna mandeha aminahy ato moramora aminahy doko amponja madamo manao io manambady ela jiaby garçon sady efa mazava be ne zany sady lasa na mandeha agny andrasy malo zany kana marigny ndraiky mo aminazy garçon apa sady io ane filigniny vaiaveva iso koa fa tsy hitanjare babanjanika zareo afa mandeha mitady olo managasa to zareo agnafikifiko-njare to fogna zanikanjareo tsy hay babanevy agny fa raha heky amina vaiavy toy ndazo io olona zao ana zaza io fa tsy ataona aminehaneha zaza to ndraiky mitovy aminao ary noho ny anao vady mariazin'olo zany ary zaho andeha fa tadidio ndraiky garçon fa tsy veranjara zay ro anjanako ty tsy rarahiko zany sady anjaranakako ne tsy very saka avembariko ana tsara zany ary tadidio garçon eto zaho miteny an'izany ana tsisy lerany iteraka eky io fogna zanaka anao aminakay tsisy eky kena zany meritreritra zany za zany vaiavy tsy miteraka ana zany meritreritra hoe efa za zany vaiavy momba efa nabe anika zay hitanà io viavy tsisy jery za tsisy jery boko fa anao very jery tsy ndraiky hipopoky ndraiky zegny niany garçon nazy magnanjany madamo fa jomoka ane regny fa regny koa miakatra keto la tropony regny diranandro tragno to ke la tropin'izy regny ma olo manakory ambariko ana tsara madamo tropony regny tsy magnondro fa direkta magnekitry aya zay hitako madamo irasa volagna lagnilagn'izay dako nipitrako aminareo ato ary magnaraka zany koa misaotra tamin'ny fikarakaranare za fa tegna tsara karakara fa zay io moa zany andeha agnatsimo agny koa zaha mahita tany volomako koa ya tsofoko rano anao ano mahita mitady babane fa nitsika to fa tsy anjara ya zany katsika afa igny maloha nazo azy ke za zany mbo mijoro anao ahita vady agny agny ya mitovy ny madamo zany koa nakaralahy azakivy amin'ny fiainagna fa fiainagna toy kodiaran-tsarety mivadibadiky sady pila iariko zany mbola hoavy ny anjaranao bon ary za dako fa izy koa tsy mazenga azy toy ambanimbany voritry mazengaka agny agny koa dako mety tany jitagna zay io koa madamo andehako fa niany tsy maintsy ambatoriagny koa direction raha angataky aminah ndraiky mbo mandeha moramora naminday moto fa agny tsisy olona manao izy koa moto to madamo to fa somantsika antoboavin'ny tagnako boezany antagnany tompony wala karaha feno ologno ndraiky andakorinay ndraiky karaha magnanognano lambahoany to adako misy problème wa papa ahoana ny anao ravinato ino ma problème makato karaha misy olo mivorivory maro agnaty lakoro akato ambara aloha ny fonao ravinato ma mba misy ino eky accident moto garçon dia maty tsy tradrano izy ko reto olona reto mandigny fantongoavany razagna fa iary to reto wazala kenaty garçon raha fa nivolaniko taminazy anazy mandeha moto mbola nandeha moto fogna wazala mampalahelo zazala raha magnanjany ke tsy ho hitako garçon wahe azala mafy aminazy raha mazaty fa tegna tsy zakako wazanahary ndalohanao hiditra tragno ravinato fa efa manampy atika amin'ny fokon'olona reto ino ka raha atako zany ery mama amin'iny tany lavitra egny wazala tafiditry maro voefa zay tsara fogna keto zany entiko antegna mba mirikarikako amizakandra ary misy vaiavy tsara fogna amin'ny quartier to
ary za nagnotany quartier to zany antandravazana bagrafo fagnarana zany amblaza koragnambay avelo maloha fa tegna tsara ary izy to tegna mitovy amin'ny mamanjanako talao igny na sora na fandiana na mombamomba azy tegna mitovy ary magnanimy tsy bangofa tandrika igny ohatsy ninazy tegna malasa saigny zaho allo angataky amire aman-dreny to fa na vola otrinotrino angatandre aminaha tsy maintsy ameko zare fa tegna tiako izy ao araky izy minday rano igny niany tsy maintsy zozoiko fa tanomboany igny niany wala ary tsy ry kahavy igny ary tena rika mary ary karaha saky araiky fo ndesigny raha nisy ino tantanagna tagny ody mama papa mandroso wa zanako tonga de fa midira raha nagnakory matanto itagny nagnakory fananagna jiaby nagnino anan'olo hitanà papa accident boka garçon ke naty zana tonga zana andeha ato ke zy ndraiky efa nalafiko fanagna jiaby tagny vola jiaby ndraiky aminaha akatopo zany ke ohatriny totaly ny vola jiaby tamin'ny fananagna nalafinao tagny regny maha izy ato ndraiky papa 80 millions asa nagnakory asa pertatsika am'izany pa di manjato sy arivoko nividianagna plasy talohaka tagny tsy raha mahaperta am'izany zany naty zany ravinanto igny zany izy napodena io naty areza fô mo zanako tsy efa nampanabadananareo eky zay pa izy loso nandeha nangala rano nandeha nangala rano izy zanako zay ndalo manao mandramandra an-tragno akagny fa mbola manasa izy akeo io labasasana izy mivongovongo agnaty kovety io ya hoandroandry zaho fa reraka nidia zany mademoiselle tsy agnadalana fa tegna angalana vady zany ary na basy ko angala zaho mandeha amin'ny eridady ka satria za tsy afaka iaraka amin'olo izy koa tsy mahazo lalagna aminjare satria abokare lalahy koa fa tsy miseho amin'ny olo gedanay akagny efa ankalefaka edy arako basy anazy koa magnanjany allo tragnonayko nefa mariny aka haigny wala ary azoviko lalafotsy loha farany Nicole io ary zare tsy dia raiky mety dia raiky zare io zare mikoragna dia raiky asa zovy to iaigny mipitripitra i dadiky ave dadahiky ya petrapetraka salama tompoko salama tompoko ohatrany tsy vahinao masinakary io ohatran'izany koa ne za mandinika anao io ramose tsy de vahiny amin'ny masiko soranao fa hitako ndraiky anao fotsifotsy lao fa tsy haiko na izy na tsisy so de ravinantonay anao io raha tegna marigny maloha ravinantonareo taiza moa nahitako anaregny zay so de Frédéric ary anao io agnarako mihitsy zany ravinanto io vadiny rika hafaka tamin'ny gadra donko ary tegna zaho papa ndraiky mama moa i oazala raha fomba nagnakory raha hitanao tragnonay to Frédéric ela zay firy tagno lasa zay ary hady zanaka anay igny mahay anay naredia raiky avy tagny igny nankory tsara wasy zanaka anay ako dia raiky taminah tegny maty atsika to karaha maty wasy tsy azoko mitsy koa raha ataonao ty afahavy mo zanako zy laha fagedy tsy efa nagnambinanto eky wa mame ary ino moa de nao atao Frédéric tokony dako madamo tegna zagnarina mpitratroka zy mohena mama ary zikony angataka zaho vady zikony babanao nagnino mama izy babanao za tegna mialatsiny aminazy azy zanako satria boka zana hitana lavitra igny tegna mitovy amin'ny mamana tegna mialatsiny satria nitovy baka anareo de lasa tianazy za fomban-draha zany Frédéric ka isoragna molona mbola mifankahita foana atsika zio ty ke ozary ka magnino atsika ko mifagnampody tsy magnino ndraiky atsika ho fagnampody satria raha moseky igny baka naty zigny accident tamin'ny moto nagnino afa izy volanky aminazy zany izy koa zany mama tsy magnino sady za mbo magniry tiagnantsy papa mama samby eke jiaby mbola nitratry fogna nareta ty afara zanako tsy maninona zany
zay tsy sarotiny mifampodiananare zay ataovy tokantragnonare tiako tegna afaliagna tsombotratra aloha ia velogno atsika tô ravade tegna velogno asebiso hely madamo